Mau saya antar pakai becak? Iya dia. Hah? Aduh. Ini saya harus bagaimana, Bu? Suaminya mana suaminya? Bagi rata sama gua lu bagaimana? Ayo kita ngelabang. Ah, ada tukang beca lo. Ini bapak lo. Ini bapak lo nih. Aduh. Ganjel banget ya. Lu sini dulu bentar, sini, sini, sini. Sini. Hei. Lu kesini kagak lu? Dagangan gue digini-gini. Udah lu pergi, lu pergi, pergi. Ya ilah gue dagang untung 3.000, jantung gue pedot. Si Udin tuh ya. Tetangganya lu ya, Mas? Kemarin pada gue ditimpuk sama dia itu. Hah? 900 Apaan? tadi. 900 semuanya. Tinggal 100 lu gua pergi aja gue lek ah. Kembaliin. Makasih Bang ya. Iya, iya. Besok lagi. Aduh. Habis dagangan gua diampar-ampar. Mau minum? Kebangetan banget. Saya lagi enak-enak tidur. Pagi-pagi sih ya. Belum dapat penumpang lagi enak-enak tidur. Ini becanya nih jangan ngalingin dagangan saya dong, Mas. Masa naruh beca depan warung? Ini yang mau jual tunggir lu. Geser. Lu kayaknya protes lu. Ini udah digusur di Jakarta, lu gusur lagi. Balangan. Lu jangan sok kuasa lu. Sama-sama cari makan lagi lu lewat. Pagi-pagi gue lagi tiduran di becak. Ada ibu-ibu gendut. Wah, lu jangan nyinggung lu. Iya, mas-mas saya dibangunin. Ke pasar berapa? Saya minta 250 perak. Murah banget. Ya orang deket, nggak tahu tanjakannya 3 kali. Pagi-pagi saya belum sarapan, nganterin ibu-ibu itu 250 perak saya bela-belain. Begitu sampai pasar, saya makan kan lapar banget ya. Habis 700. Tekor. Orang-orang tuh di mana-mana punya strategi. Apa? Punya strategi, kalau punya usaha tuh harus punya strategi. Lu punya strategi? Punya dong. Dari dulu kan segini-gini aja. Ini strategi gue emang segini. Saya dong kemajuan. Saya lagi kursus ini, mau nyupir. Ya, ketik. Beralih dong dari becak nanti taksi. Dari taksi? Hah? Dari taksi? Becak lagi. Di mana-mana orang kalau udah bisa nyupir dari becak ke taksi, pindah lagi jadi pilot. Bayar. Pindah lagi masinis. Bayarin kacamata gue nih. Ogah. Kacamata hitam Utang gitu. gue berapa ya? 7.000. Tuh ya. Kalah setoran becak gue. Kemarin ambil rokok 3 bungkus. Kemarinnya lagi ngambil permen. Punya gue nih, waktuin aja nih. Ah, punya lu mah baunya lain. Ngambil biskuit. Ya udah saya bayar. Bang, bang, bang. Woi, woi. Naik bang, ayo. Bang, bang. Oh, oke, terima kasih. Rezeki-rezeki itu. Maksudnya? Bandung ya? Hah? Bandung. Yang naik siapa? Mau ngeliput itu apa? Pemogokan buruh. Oh, ada. Sini Mas, Mas di sini Mas. Tadi saya suruh naik. Nah. Ada apa? Yang bawa lu, yang naik dia. Iya. Datang, datang. Bang, bang, naik, bang. Saya naik. Cepet nih bang. Ada pemogokan buruh, Bang. Ada Pemogokan. Ada pemogokan buruh. Ya. Terus mau naik gaji. Antar ke Bandung lu. Bah, langsung dia apa, Bang? Bandung. Mau duit enggak? Jangan, ya mau sih mau, cuman kalau pemogokan buruh. Iya. Naik gaji. Masalah pemogokan saya nggak mau lah. Masalah Ya. demo-demo nggak mau. Ya. Nah, saya buktinya demo aja kegusur nggak mau. Tidak, oke. Dia mau ngeliput, Ah. mau ngeliput. Ya. Ada unjuk rasa dia mau ngeliput. Ya. Lu suruh ngantar. Oh, nggak sudi. Nanti saya ikut terlibat. No way. Cuma ngantar doang. No way. Berapa berani berapa? Ya biasa aja, 3.000. Ke Bandung 3.000. Bisa mah Itu ke Bandung ganti ban berapa kali saya? Enggak, no way, no way. Bandung 3.000. Kebangetan Mas, Bandung 3.000. Sendiri saya. Ya mau sendiri mau sekelurahan bodo amat. beca yang lain aja dah. Jalan kaki aja sombong. Kamera 700.000. Ini naik beca 2.000. Wartawannya nggak punya koran nih. Kenapa? Wartawan koran bekas ini. Lu laga lu banyak bener lu. Ya kalau cuma satu kurang. Lu mau utang gua berapa? 7.000. Ketawa lah. Utang lu 7.000. Iya 7.000 lu naik beca gua dah, gua anterin sampai kemana-mana 7.000 lunas. Bayar utang? Iya. Lu dibayar pakai muter-muter? Iya. Emang gua ade lu? Sorry. Ya, enak. Gua gengsi, gua kelas gua memang begini tapi namanya beca. Sorry. Sorry. Sorry, gua biasa naik andong. Oh lagi. Oh, iya. Semenjak kapan, Bu? Perutnya pindah ke depan, Bu? Oh. Tuh orang mau melahir. Mau naik beca, Bu? Bu, Bu, duduk, duduk, duduk. Mau naik beca apa mau naik pohon, Bu? Orang mau. Itu soalnya pegangan. Oh, lagi hamil ya? Oh, berapa bulan, Bu? Udah bulannya? Aduh, aduh. Kri, lu kan yang biasa ngelahirin orang, Kri. Tolong, Kri. Maaf, maaf, saya pegang boleh? Saya pegang boleh? Jangan. Orang belum dipegang aja udah takut gua. Waduh. Ibu mau ke rumah sakit bersalin? Ibu mau ke rumah sakit? Oh. Ibu sedih apa girang sih, Bu? Lu orang lagi sedih. Ibu mau ke rumah sakit bersalin? Kok pakaiannya kayak mutur, Bu? Mau saya antar pakai beca? Ya dia. Hah? Aduh. Aduh. Ini saya harus bagaimana, Bu? Suaminya mana suaminya? Bagi rata sama gua lu bagaimana? Ibu, Bentar, biasanya bentar, orang panik harus ditenangin dulu. Ya. Bentar, lu berapa kali ngelahirin? Waktu itu. Tarik napas lu kalau panik. Tarik napas, Bu, tarik napas, Bu. Tarik napas. Tarik napas. Ah, gitu. Ah. Ah. Aduh, aduh, aduh. Ini bayinya lagi main pingpong kali, Bu. Sebentar aduk, sebentar aduk. Enggak, Bu, biasanya kalau ini sama suaminya kali nggak diantar sama suaminya. Aduh, suami saya. Aduh. Oh, suaminya aduh, kenapa? Bu? Aduh. Ya ajak keluar, tolong weh. Woi, tolong weh. Woi, keluar weh. Bu, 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 ibu suaminya mana? Ibu. Aduh, tega-teganya suaminya ninggalin istrinya begini demikian rupa adanya. Kok ibu udah mau lahir kok ibu nggak tahu siapa suaminya, gimana sih, Bu? Selamat siang. Selamat siang. Saya lagi nggak narik Pak, apa lagi repot Pak? Orang tua datang ke dicuekin. Orang tua datang itu nggak boleh dicuekin. Kalau dicuekin bisa si menikiti bala-bala. Ini Pak, ada yang mau melahirkan ini. Ini. Lah, Loh, ini kan ini biniku ini. Ini biniku. Oh, pantes sengsara banget lakinya kayak gini. Oh, Bu, ini suaminya. Pantes ibu dari tadi sakit perut. Pantes, pantes. Kenapa emang? Pasti ibu ngelahirin Petruk. Kamu kenapa ada di sini? Kenapa nggak di rumah? Orang lagi sakit Pak, jangan ditanya Pak. Gak kuat. Nggak kuat, kuatin deh. Nggak kuat, aku aja kalau itu kuat sama kamu kok. Pak, tolong dong Pak. Bentar, saya lagi ngeliat anaknya udah keluar apa belum? Belum, masih Justru lama. ini aku minta ini kan namanya orang mau ngelahirin kan harus ditolong, kalau nggak ditolong kan nggak baik-baik loh Pak. Makanya harus ditolong. Ini minta ininya dong. Becak. Becanya. Mau kemana? Rumah sakit. Oh. Ini biniku. Lu mau ikut nggak? Enggak. Loh, kalau rumah sakit mau jajan? Enggak. Ayo, ayo, tolongin dong. Ini minta ditolong. Cemburuan enggak? Enggak, ya orang namanya. Ayo, ayo. Aduh. Dari depan lagi. Katanya suruh nolongin. Dari, iya, iya. Kalau sama orang sakit itu pelan-pelan. Iya, iya. Ayo, ayo. Awas, awas. Wah, bodoh amat. Bodoh amat. Ini. Sini, Bu, naik. Ya, iya, benar. Ibu salah. Ibu, bu, bu. Cara duduknya begini. Orang panik ini loh. Ibu yang bawa. semua tenang dong ah. Weh, weh, istri orang, weh, weh. Ayo, ayo, weh cepat.